Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syedara meutuwah, neukalon Panglima Mualem, yaitu Gubernur Aceh, ka geulakée tamah péng keu Aceh 40 triliun. Ya, keupeue? Alasan untuk pemulihan bencana di Aceh. Nyang ka jijok oleh Jakarta nyan keu Aceh, ha, per tahun 50 triliun. Ma seulama damé Aceh? 20 thon ka damé Aceh. Berarti ka jijok dari Jakarta u Aceh péng ratusan triliun ka. Hôi mé péng ah. Inoe ka jak lakée lom. Ka geujak lakée tamah péng, péng otsus oleh Mualem 40 triliun. Nyang ka jibi nyan hana jeulaih. Nyang ka jibi nyan hana jeulaih. Peue jak lakée lom? Alasan untuk memulihkan bencana di Aceh. Ha, peue ngon péng? Pangkat nam lhée boh sapo sajan geuh. Pangkat nam lhée boh sapo sajan geuh. Keu aneuk geuh na pangkat, keu peurumoh geuh, keu droe geuh. Ha, Gubernur Aceh. Nyoe meureuka takheun Panglima. Ha, Panglima KPA. Ha, jinoe ka jeuet gubernur. Ya. Inoe lakée péng 40 triliun alasan untuk rakyat Aceh nyang korban banjir. Neupatéh lé ureuëng droeneuh. Hana tapeucaya lé, uroe nyoe peubloe nan Aceh. Tapi meunyo ka trok péng u Aceh uroe nyoe, nyang na trok keu rakyat cuma Indomie ngon boh manok. Ha. Nyang ka jijok keunoe u Aceh, ratusan triliun ka jijok u Aceh keunoe oleh Jakarta péng. Hana meuho diba lé mafia nyan dum. Ha. Bék neubilé Pak Prabowo. Péng keu Aceh le-le that. Adak jeuet jiapoh ju dana otsus nyan, jiapoh ju. Nak muwoe lagée awai lom. Mangat lagée awai. Dak aman lagée awai lom taduek. Ha. Patut tamat kayée lom, tamat kayée lom. Tayo teuma. Nyang yo peue-peue tinggi di meunyoe putôh lom di Aceh. Beubiraya ka rumoh pangkat dan jabatan ka. Bék lakée lé. Bék lakée lé hak bak Jakarta nyan. Jakarta nyan di sana salah lé, kok jai jok péng u Aceh. Kok jai jok péng u Aceh Jakarta nyan. Teuma uroe nyoe ka mafia di Aceh dum, tinggi-tinggi dum. Dari KPA, kok jai KPA nyan dum, mafia nyan. Mafia ka dari KPA nyan dum.